Дзӕуджыхъӕуы дыууын ӕхсӕз бирӕуӕладзыгон хӕдзары алыварс фӕзуӕттӕ банывыл кӕндзысты. Паддзахадон программӕ «Комфортная среда»-йы фӕлгӕты республикӕйӕн радих кӕндзысты 37 милуан сомы. Уый тыххӕй фехъусын кодта Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Ӕлбегаты Барис. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, алы объектӕн дӕр сбӕрӕг кодтой арӕзтадон организаци. Ныридӕгӕн уал фараст хӕдзары кӕрты ӕмӕ сӕ алывӕрсты фӕзуӕтты цалцӕггӕнӕн куыстытӕ райдыдтой. Оперативон ӕмбырды ма ныхас кодтой ӕндӕр фарстатыл дӕр, се хсӕн ног ахуыры азмӕ скъолаты цӕттӕдзинадыл. Республикӕйы хицауады сӕрдары фыццаг хӕдивӕг Сӕбӕтхъуаты Ӕхсарбеджы ныхӕстӕм гӕсгӕ, бакусын хъӕуы зынгсирвӕзтыты ныхмӕ мадзӕлттыл ӕмӕ бӕстыхӕйтты техникон уавӕртыл ӕмӕ цӕттӕдзинадыл. Министрадтӕ ӕмӕ комитеттӕ та скъолаты директортӕн хъӕугӕ ӕххуыс хъуамӕ кӕной. Ахсджиаг фарста ма у, районты коммуналон службӕтӕ хъармгӕнӕн сезонмӕ сӕхи куыд цӕттӕ кӕнынц, уый дӕр.